Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語. My name is BJ Fox and I'm here with my co-host, Ishi Terumi. 皆さんこんにちは。ポッドキャスト裏技英語へようこそ。どうも石井てるみです。よろしくお願いします。So, Terumi, a little bit of cross-promotion. Recently, we've been recording episodes on time management on our sister podcast, 外資系裏技英語、基本のKEY. はい、私たちポッドキャストを2つやってますね。シスターポッドキャストの外資系裏技英語基本のキーでは最近タイムマネジメント、時間管理についてのエピソードをレコーディングしてました。And specifically, we did 2 episodes on procrastination. Procrastination やるべきことをずるずると先延ばしにしてしまうという意味の procrastination ですけれども、I loved this topic because I'm such a great procrastinator. Such a great procrastinator. Can you use great with that? ビッグか。Big procrastinator か。Great っていうとなんかポジティブな意味になってしまいますからね。はい。But we all procrastinate sometimes. そうですね。どんなに忙しい人でも実は本来やるべきことっていうのをこう日常の雑用に追われて先延ばしにしてしまっているっていうこともありえますよっていうお話をしたんですよね。And we can agree it's a bad habit? そうですね。決していいことではないですね。Bad habit であると言えると思います。Is it a necessary evil? No, I don't think it's No, it's not a necessary evil because it's not necessary. In fact, we were trying to teach some phrases to tackle procrastination. はい。必要悪ってのはね、必要であるわけですから、Yeah. Procrastination ってのは決して必要じゃないですね。I think you could say delays are a necessary evil. Delays happen regardless. はい。何かが遅れてしまうということは That's a necessary evil. necessary evil. Is it? Well, I think, here's a good phrase. はい。I think fundamentally every project costs twice as much as you plan and takes twice as long. そうですね。プロジェクトっていうのは当初の予定より2倍のお金がかかって2倍の時間がかかったりしますよね。Yeah, and I think those delays are, in the end, they're unavoidable, you could say. 避けられない。Yeah. So is that a necessary evil? I thought necessary evil is like a やむを得ない弊害。I guess an example of a necessary evil, telling me, is even like asking for approval. Yeah. Going through the hoops of asking for approval could be a necessary evil. You have to do it. It's not fun, but you have to do it. Taxes. Maybe that's not, I shouldn't say. 都民税. はい。高いですよね。Yeah. Is that a necessary evil? 必要悪っていう言葉をI think I understood it wrong. Oh, really? Like looking back in life, that experience was terrible, but looking back, that was なんか necessary for me みたいな。Okay. But it could be. But I think we recently used this phrase on our sister podcast when we were talking about office politics. はいはいはい。社内政治ね。Yeah, you can't avoid them. はい。なければそれはいいんだけれども、もうどうしても社会や世の中にとってはどうしても必要でなくすわけにはいかない。Yeah. はあ、そういう意味なわけだ。But procrastination is not that. There are ways to tackle it, and we want to teach another mindset today. Procrastination もね、you can't avoid it. It's true. なんですけれど You も。can't avoid it, but you can try to conquer it. お、いいですね。Avoid はできないけど、conquer はできる。Well said. And we're going to introduce a mindset today that hopefully will help us conquer that. But we're going to start with a phrase that I hate. はい。ということで、今日は procrastination をやっつける、乗り越えるためのフレーズをお話しする。So this episode is about tackling procrastination. Yeah, another one. 私が好きなお話が引き続きできるということですね。Yeah. はい。そして BJ が大嫌いな the phrase that you hate から始まるわけですね。Exactly. BJ が嫌いなフレーズっていうのは Things are different in Japan ってやつですよね。Well, no, this is a new one. 他にもあるわけです Yeah, ね。and this phrase is I'll do that when.
me, full disclosure, this is a sponsored advert, but one we are happy to do because we use this company's website every single week on the podcast. It's called Audiostart. そうなんです。私たちオーディオスタートを毎週使わせていただいています。BJ と私が音声を収録して、そしてプロデューサールーベンが編集をするんですけれども、その後はすべてオーディオスタートというポッドキャスト配信プラットフォームで管理しているんです。It's free, it's easy to use, and it not only delivers your podcast to lots of destinations, it also offers the opportunity to monetize via automatic adverts. 無料で操作も簡単。ポッドキャストをあらゆる音声プラットフォームを通じてリスナーに届けるだけではなく、なんと音声広告による収益化のチャンスもありますよ。So if you're thinking about starting a podcast, start with Audiostart. It's easy. というわけで今盛り上がっているポッドキャスト、自分も始めてみたい。声で自分のストーリーを発信してみたいという方、オーディオスタートで始めてみてはいかがでしょうか。とても簡単ですよ。And also, if you're an advertiser and want to reach a new audience, it's very easy to reach a brand new targeted audience of over 300 podcasts. そして音声広告を出したいという方、300以上のポッドキャストからターゲティングをして出稿することができますよ。Check out www.audiostart.jp for more details or check the links in the description. ぜひオーディオスタートのホームページか私たちのポッドキャストの概要欄をチェックしてください。I'll do that when. I'll apply for that job when I get TOEIC 800. I'll join a dating site when my work gets less busy. I'll try stand-up comedy when my neta is perfect. Oh, that's a great example. That's my favorite example, Tenemi. I'll do it when. I'll do that when. これはよく見聞きします。自分も言いそうになってしまうし、BJ みたいな strong doer. I think you're a strong doer. I would say I'm a strong doer, yeah. ね、行動が早い、もうとにかくやってみようというマインドセットの人からすると、now I understand why you hate this phrase. ね、actually, the reason I hate the phrase, my older brother uses it all the time. でもこれを言う人はたくさんいると思うし、I know that feeling, like you are like afraid or like you're afraid to see the outcome, how it turns out. Tenemi, do you know this phrase? What? Don't be a human being, be a human doing. Oh, human. We should be a human doing. Yeah. I don't know do we like that phrase, Ruben? It's a bit stupid. これじゃあ新しいエピソードやりますかね。I don't know. I could do an episode on that phrase. It's a good idea. I get the idea. Human doing ね。Yeah. Just do it. Just do it. 行動の生き物ですからね、人間は。はい。But you know your example of I'll try stand-up comedy when my jokes are perfect. I love that actually because I swear I hear that so often. I think it must be one of the sentences I hear most at Tokyo Comedy Bar. 東京コメディバーというスタンダップコメディバーを運営している BJ が一番よく聞くフレーズ。Well, they don't use the word perfect. No, but okay, so I run a workshop maybe once every 6 weeks. はいはい。ワークショップを BJ 開いてるんですよね。And it's very popular. たくさんのコメディアンになりたい人たちがやってきますと。はい。So every time, and I cap the number at 10 people because anything more than 10 is too many. And all of them really want to do stand-up comedy. But I swear, out of those 10 people, only one will. Really? Yeah. そこまで来て。They give me money. They pay you, but they still didn't do it. And the reason, some people maybe aren't doing it for comedy reasons. Some people just want to practice, public speaking. That's fine. But lots of them really want to do stand-up comedy, and they never do it because they all go away to write the perfect perfect joke, perfect bit. はい、ネタのことをビットと英語では呼びますけれども、ワークショップに10人ね、スタンダップコメディやりたいという人が来ても、本当にその後ステージに立つ人は10人に1人ぐらいの割合。Oh, I'll do it when 要するに自分の中で準備ができたらとか、もっといいジョークが完成したらやります。とにかくちょっと今はっていう
これは心情的にはね、すごくわかりますけどね。まあでもやらなきゃ前に進まない。Yeah. And tell me, you do comedy. Yep. The perfect joke, the Yep. perfect bit, うんふん。it doesn't exist. パーフェクトジョークなんていうものは残念ながらこの世にはありません。 And if it did exist, tell me, はい。you're not going to discover it writing in a notepad in a Starbucks. スターバックスにこもってノートパッドに書いている時点では、どのジョークが本当に面白いか、もうお客さんの前でね、実際に Yes. 試すまでは You never ever know で Yeah, すからね。you discover it on stage. ステージに立ってやってみて初めてわかることですからね。だか Yeah. らよく何かやりたいこととか夢とかがあって、100人の人がやりたいと思ってるけど実際にやるのは10人に1人だし、さらに続ける人がその中の10人の中のさらに1人、 Yeah. 結局100人に1人が実際にやって継続するなんて言いますけれども、実際にやってみるっていうのはこうなかなか心理的にね難しかったりするのはすごく理解はできますけどね、ついついこうプロクラスティネーションしちゃいますよね。And the example of the netter, going back to that, Yep. reminds me a little bit of on 基本のKEY, we gave an example of perfecting a presentation for your boss. So this idea of perfectionism はい、完 being 璧主義。 being a form of procrastination. はい、完璧主義っていうのは全然いい意味じゃなくって、これもプロクラスティネーションの原因の一つになります。もう完璧に自分の中で仕上がるまではまだなんか発表したくないとか上司に提出したくないみたいな感じでどんどん遅れてしまうわけですよね。Yeah. So yeah, the example of the presentation was you shouldn't, keep working on it for 100%. Get it to 70%. Get it 70% complete, or put all the content in there. Maybe don't waste time doing the formatting. Hand it in to the boss, and then they can give you some advice, some direction. See what they think. 100% 細かいところまでなんかレイアウトとかまで完璧にしてからボスに出すんじゃなくって、もうだいたい 70% の仕上がりの時点でとにかく早い段階でボスに提出してインプットをもらう方が、俯瞰で見たら完璧、70% の時点で上司に提出してインプットをもらう方が最終的にいい仕事につながりますよね。Yeah. So in the example of the joke, it's the audience, the laughter will inform you whether it's funny or not. In this case, it's handing it in 70%, and your boss's reaction will inform you whether it's a good presentation or not, or if you're going in the right direction or not. はい、ジョークも一緒ですね。 100% のジョーク、そもそもないんですけれども、そんなものが仕上がるのを待つんじゃなくて 70% でもいいからとにかくステージ上に立ってオーディエンスのリアクションをもらう。それと一緒でプレゼンテーションも 70% の時点で上司に提出してリアクションインプットをもらう。でそこから修正していくっていう方がよりいいものに短時間で仕上がっていくということです。 And this idea can also be applied to job applications. 何か仕事を見つけてそれに応募する、その時にも当てはまります。Don't wait until you have, the perfect CV, the perfect qualifications to apply for a job you want, because maybe they're actually hiring internally. And likewise, Jeremy, if you've got a startup idea, a business idea, don't waste time building the most expensive, amazing website for your company, with a perfect logo, the best business cards. Find out as quickly as possible if your customers even like the product. Test it quickly. はい、例えばスタートアップで働いているとしたら、最初からお金をかけて立派なウェブサイトを作ったり、完璧なロゴができたり、名刺を作ったりっていうのを待つのではなくって、とにかく 70% でいいから早く世に出してってとか、製品も世の中に受けがいいかっていうのをできるだけ早くテストした方が、その後の方向性修正もすぐできますし、効率的ですよね。Yeah, so rather than I'll launch my product when the website is ready, no, do it as quickly as possible. In other words, fail fast. fail fast, fail fast. fail っていうのはね、failure、失敗。fast っていうのはより早く。Yeah. はい。どんどん早く失敗しなさいということですね。Exactly. And this is a very important concept. And rather than the phrase I hate, which is I'll do it when, today's phrase is fail fast. Fail fast, Tedemi. fail fast. なんかかっこいい響きですね。Well, actually, do you know what? I don't quite agree with
the idea it's cool because I don't necessarily agree with the glorification, the positive meaning of failure. なんか失敗を美化したいわけではない。Yeah, it's not really about failing. I don't want the listeners to think that the goal is to fail. そうですね。fail fast っていうのは何もどんどん失敗をしなさいっていうのはその失敗は成功の途中だから、Yeah. つまりはいっぱい早く失敗するということなんだけれども、ゴールは失敗ではもちろんないからね。Yeah, the goal. ことですよね。Actually, the goal is twofold. Okay. Twofold. はい。So two layers to this goal. はいはいはい。So one is don't waste time planning. はい。このネタがいいかな、あのネタがいいかなとプランニングするところにばかり時間をかけない。Yeah. Especially when it could be fundamentally incorrect. はい、それがね、そもそも方向性が間違ってたりするかもしれませんからね。プレゼンなんかも時間かけて 100% に自分で仕上げて、あれでも最後に見せたら方向性が違ってたなんてことにもなっちゃいますからね。Well, it happened to me once where I spent ages making the perfect presentation, handed it into my boss, and the boss said, "Oh, I didn't want PowerPoint, I wanted Word." 散々時間をかけて作ったパワポ資料が、いやいや、ワードで欲しかったんだけど、これだったらね、だいぶ序盤で分かってましたよね。Yeah. Yeah. So had I just handed it in a little bit earlier, I would have saved hours of preparation. もうちょっと早いうちに、fail fast。do fast ってことかな。だからもうちょっと早いうちにインプットをもらっていたら、長い時間ウェイストすることもなかったし、方向性間違うこともなかったと。Yeah. Or do you remember the example of? Do you remember the job example? Do you remember Kana? Do you remember Kana who came to 裏技英語 live? 裏技英語ライブに来てくださったカナさん。Do you remember her? She's Chinese. One of our many Chinese listeners. そう、中国系の方で裏技英語聞いてくださってる方がいっぱいいらっしゃるんですね。Yeah. I was amazed. It was amazing. でもなんか何人かいらっしゃったから、日本の方以外の母国語中国語の方とかも聞いてくださってるって知ってめちゃくちゃ嬉しかったな。But okay, maybe you don't remember Kana, but she came up to maybe she just talked to me at the end. But she was looking to change jobs. Yep. And she was waiting to get a qualification before she applied. やりたい仕事があってそれに応募する前に、とある資格をゲットするための勉強を続けていたと。Yeah. But then she listened to one of our episodes on ticking all the boxes. Oh, tick all the boxes ね。And I said on ticking all the boxes as an employer, Yeah. no candidate ever ticks all the boxes. はい、BJ のように採用側に回ったことがある人目線で言うと、じゃあこの応募条件全部当てはまってる人なんかそもそもいやしないと。いたりするかもしれないけども、実はそれだけ見てるんじゃなかったりもしますしね。So Kana said she heard that episode, and rather than waiting for this one qualification that was going to take, I don't know, 6, 9 months, a year to get, and then apply, she just thought, okay, I've got nothing to lose, I'll apply now, and she got the job. BJ が喋っていたことをこのポッドキャスト裏技英語で聞いてくれて、確かにこの資格ってのはまだ取れないかもしれないけれども、失うものは何もないからっていうので、とりあえず応募してみた。Yeah. そうしたらなんとそのジョブをゲットしたっていう、そんな嬉しい話を聞かせてくれましたよね。Yeah. And I think this is a great example of, the fail fast philosophy, but leading to success. そうですね。So testing it quickly. そう、fail fast philosophy。とにかくもう完璧になるのを待つんじゃなくって、もう早めにとにかく do してみる。ってことですね。testing fast。Yeah, do fast, test fast. Yeah. fail fast じゃなくて test fast って言い換えた方がいいかもね。Yeah. That's good actually. I think it's just because of the FF sounds good. ちょっとね、語呂としてはfail fast. Yeah, fail fast. fail fast. でもね、失敗は成功のもととか日本でも言うし、なんかね、failure is the mother of invention とか言うから、だから I think people are afraid of failures. That's why it comes out like this. Actually, telling me that idea of failure being the basis of success, that's the other reason I like the fail fast philosophy. Okay. So, yeah, with the fail fast philosophy, telling me, はい。 like I said, there's twofold reasons I like it. One はい。 is trying early, you get results early, like Kana, or you spend your time more efficiently. はい。fail fast BJ がいいと思う理由の一つっていうのは時間の節約になりますよね。先ほどのカナさんみたいに1年も2年も待つんじゃなくって
もう早めにトライしてみて、1年2年先になってたかもしれないことが、実はもう自分の理想の仕事をつくことができたんだっていう意味でも時間の節約になるし、先ほどのプレゼンの例もそうですよね。早めに上司からのインプットをもらえる方が効率的に、仕事を仕上げることができますもんね。And the second reason is, like you said, failure is the basis for success. By actually doing things, trying, having issues, overcoming those issues, you're learning all the time. And it will, failure and success is not always black and white. You have to build up to success. もう一つの理由としては failure と言いますけれども、その失敗したとか、うまくいってないな、その間にラーニングしているということですよね。この方法じゃダメだったから、じゃあ別の方法をやってみようとか、何かトライしてると次のアイディアが浮かんだりしますしね。そうやって試行錯誤を積み重ねることでしかサクセスにはたどり着けないので、It's just a process to lead to success. Yeah. So, like going back to the example we were talking about telling jokes on stage, the goal of trying out a bit or netta on stage isn't to, it's not a black and white, or it's funny or not funny. Mhm. Often you try it and you discover, oh, okay, if I say it this way, it's funny, or this is the funny part. You learn every single time you're building up to the perfect joke. そうですね。ネタなんか特にそうですけれども、白黒じゃないですからね。 Yeah. 全部良かったとか全部ダメだったとかそういう話じゃなくて、ここの部分は良かったとか、この間と同じフレーズだったけどこういう言い回しだともっといいなとか、なんか濃淡グラデーションと言いますかね。ここの部分は良かったとか、ここはこうやって変えてみようとか、そういう小さな気づきを積み重ねることによってどんどんいいネタでと磨き上がっていくわけですからね。And again, with the example of the presentation, はい。 handing it in at 70%, obviously my example where the format was wrong, but the reality is more, it won't be black and white. The boss will come in and say, oh, could you just move this slide here, or could you add more information about this topic here? You'll learn a little bit more about what they want. 先ほどのプレゼンの例でね、なんか BJ の上司に提出したら、いやいやパワポじゃなくてワードで欲しかった。それはちょっと極端な例ですけれども、本来は70% ぐらいの仕上がり段階のところでチェックインしてもらった時に言われるのは、ちょっとこのスライドの位置を変えてほしいだとか、もうちょっとここの部分調べてほしいとか、そういったインプットなので、だから白黒じゃないというか、グラデーション、ちょっとずつ改良を重ねることで完成に近づいていくということなんですよね。Yeah. Now, one of the reasons we wanted to do this episode is it's part of our side hustle mini series. We had Wix.com last week. はい、このエピソードをお送りしている理由の一つとしては、サイドハッスル、私たちがこのポッドキャストを始めた時みたいに、副業として何かものを始める時に大事なことをお話ししたいからですよね。Yeah. Because this fail fast attitude was crucial when we started our podcast. Maybe for some of our listeners, podcasting sounds daunting, scary. Or like even starting a YouTube. Yeah. とかね、ポッドキャストを始めるとか YouTube を始めるっていうのは最初ちょっとおじけついてしまうかもしれませんけれども、私たちがポッドキャストを始めた時なんかもまさにフェイルファストマインドセットでしたよね。Yeah, because putting it out there early using, cheap, affordable equipment is great, and you learn so much by doing. はい、最初は普通にね、Amazon とかで買えるようなエクイプメント、安いマイクとかでね、始めましたけれども、やってみることによって次への学び、それこそリアクションがあって、もっとこうしたらいい、ああしたらいいっていうインプットがあって、じゃあ続けてみよう、もっと改良してみようっていうことで積み重ねてやってきましたもんね。Yeah, or even like personally, internally, rather than spending lots of money on equipment, getting it all ready, and then realizing after 10 episodes, BJ Fox and Ichi telling me, actually, we don't want to work it together. That could have been a result. そうですね。最初に高い機材を購入して、10回ぐらいやってみたけども、これは2人でやっていくの無理だな。3人でやっていくの無理だな。ってなって、そこで終わってたかもしれないですよね。So get it out early, try early, build something early. And like Tenemi said, lots of free software, cheap equipment. And this episode is sponsored by Audiostart, which is, one of the services we use. And you can get your, product out there in the world. はい、ポッドキャストを始めたいという方いらっしゃったら、全然そんな高くない機材、そして私たちがポッドキャストを配信するのに使っているプラットフォームがオーディオスタートなんですけれども、誰もが簡単にインターネット上で
手に入れることができますし、世界中に配信できるということで、とにかくやってみましょうというお話ですね。So BJ, fail fast っていうのはなんかグズグズしている procrastinating ちょっとネタできたけれども、でもさすがにちょっと舞台上でやるのはまだ自信ないなって procrastinate してるコメディアンに Hey come on, fail fast っていうことはできるんですか？ I don't know. Okay. I don't think you could say it to a comedian. I think you could say it in a workplace environment. OK? It sounds a little buzzwordy. Do you know buzzword? 業界用語とか流行語ってこと？ Yeah, like a popular word at the moment. 流行 Ruben, 語か。 what Yeah. do you think? It sounds like one of the Fast and the Furious movies. Yeah. Fast and the Furious. Fail fast. No, in Japanese you'd have to say fail while speed. ワイルドスピー Speed ド。 fast. Speed. Yeah, speed fast. Yeah. I think you could say it, but I think more colloquially you would say. I think you would say to a comedian, just test it and see. Just test it and see. See what happens って。 Yeah, もう何が起きるか、もう just test it and see. See how it goes. See how it goes. see how it goes. Yeah. See how it goes ですね。 Yeah. もうとにかくテストしてみてどうなるか見てみようよ。Just test it and see how it goes. Yeah. Actually, let's learn that phrase and see. I know it's very simple. It's feels like 何かしてみる. 何かしてみよう. Let's see ってことね。 Yeah. うん。 Let's just so for example, a podcast episode, people are procrastinating, or a YouTube episode, they're like editing and trying to make it perfect. I'd be like, come on, let's just get it out there and see. Let's just get it out there and see. Yeah. Get it out there っていうのは出してみようってこと。 Yeah, 世に出してみよう。Let's just get it out there and see. Yeah. とか、Let's just test it and see. Yeah, so many times a young comedian will ask me, what do I think of this joke? And I would just say, just test it and see. なんかね、絶対的な答えがあるって思っちゃいますもんね。なんかね BJ みたいにコメディの大先輩からすると、BJ さんがMaybe BJ might know the answer already. If BJ says yes, then I'll be ready ってなるけど、そんなの誰も知らない。BJ も含めて知らない。 Yeah. Let's just get it out there and see. ということですね。 Yeah. And often I'm worried when people ask me that question. I'll say, no, I don't think it's funny. But the reality is, it might be funny. I really don't know. It might not be to my taste. うん。で But just- BJ がね好みじゃなかったとしても受けるかもしれないし、そればかりは本当わからない。やってみないとわからない。日本語だとね、やってみないとわからないとか、あとなんか走りながら考えるとか言うけどね。Let's just think about it while running. Just think about it while running. Okay, yeah. Don't just stop Yeah. and think. Yeah. You start running, try it うん while thinking みたいな。とかね。じゃあこれは転職の場合なんかは Let's just apply and see. Oh, let's just apply and see. Yeah. So if Kana going back in time and she'd listened to the Ticking All Boxes episode, she asked me, oh, I haven't got the qualification, but I want to apply for the job. Do you think I should, BJ? I would say, Kana, yeah, just apply and see. Just apply and see. Oh baby, wait and see. たまにはなんだっけ Bees, speed, puffy. 宇多田ヒカル Ah. Oh baby, wait and see. たまには痛さもいいよね Wait and see は違う That's not what you like, right? Yeah. Let's try and see. Yeah, not wait and see. That's the opposite. Wait and see はでも恋愛では大事なこともあるよ Okay. Do you agree? Wait and see. Like in affairs, sometimes it's better not to do anything. Like, you just wait and see. Like, あれ全然 What? Affairs? Uwaki? 浮気じゃないなんつうのなんつうのJust try and see, I say. Sorry 待ってもう一回 In relationships Oh, yeah. Okay, I agree with that. Just don't make early judgments. We'll just wait and see. I guess. なんだろうな違うか Okay. わかんない宇多田さんはどういうあれで歌ってんのかなまあでもわかったWait and see じゃなくて恋愛ではもしかしたら Wait and see みたいなことがあるかもしれないけどもうやめようこれ
Okay. Okay, let's just try and see what happens. Okay, well, that was an episode. Yes, it was sponsored by Audiostart, but really it was more about the attitude of just trying quickly, failing fast, and getting stuff out there. はい、ということで、とにかくもう早く試して失敗って思うんだったら、失敗というかうまくいくかどうかを早めに見極めて、とにかく早く試して、失敗するなら早めにして、何かしたいことがあるんだったらもう世にバーッと出してみて、それでどうなるかを見て、その都度そこから試行錯誤していけばいいということですね。Yeah, and if there are any of our listeners who are doing a podcast who want to do a podcast, let us know. Send it, let us know via Instagram or Twitter or social media, and we will retweet or post them in our stories. はい、ポッドキャスト始めたいという方いらっしゃったら、私たちに教えていただけたら SNS で全然拡散したり。Yeah. Oh no, not people who are thinking about starting, people who are taking action and have started. そうですよね。ポッドキャストすでに始めたよというリスナーさんいらっしゃったらね、全然私たちのプラットフォームで拡散したりということのお手伝いをさせていただきます。Actually, there was a podcast creator in one of our live shows. Yeah. Yeah. Naoko from Hong Kong. なおこさん、Yeah. あとね、もいらっしゃいましたよ、女性の方で。そう。Okay. I think yeah. Well, let us know, and we will, promote it as much as we can. Let's just test it and see. You know what? I think the phrases are important, but even more so, fail fast is the attitude, the mindset. Yeah, attitude, mindset. なので、ポッドキャストのような副業的なものだけじゃなくて、人生全般ですよね。もうおじけついてないで。Life is short. Life is short.Maybe life is long at the same time. But anyways, let's just try fast, fail fast, experience many things. Yeah, learn a lot. Learn a lot. ということでね、これはもう自戒を込めてですけれども、I'm saying this to myself, but let's be a strong doer. ね、やりたいことがあったら、もうさっさとやってしまおうと、やってしまいましょうと。はい、失敗したらと思ったら、そこから考えましょうというマインドセットで、これからも人生をエンジョイしていきましょう。それでは、ポッドキャスト裏技英語、今週も聞いてくださってどうもありがとうございました。See you next week. Bye bye. See you next week. 裏技英語 Business English is so hard